Abarim Kopili Youth Congress Samai Phu Bholarong Hangamithang Jongjong Kimatha Pen Forest Department Aphan Lang Plot Si Nampia Lo Thengpi Amil Mate Thengpi Kiplak Misin Kibidam Kok Adimalong Forest Asai Kamatum Kang Haptam West Karbinglong Havaralong Ajerding Klui Pen Thengpi Kang Hwalam Ki Kiklang Ma Kiklang Aphi Amta Non Puta Jurun Elang Bangso Thengpi Alam Ki Juji Kalisi Kironi Southern Range along Ranger Kachilar Alingsi Thengpi Kang Hwa Phai Nangke Bat Bomsi Thekponlo Lapuson Si Amreng Forest Anampi Arloke Kaiki Takyong Dung Thengpi Kang Hwatum Chithor Alamsi Klang Pondo Lapuson Apor Hut Abarim Kopili Youth Congress Amepu Bhola Ronghang Forest Department Aphan Lang Prosi Lang Somipi Anampi Angbong along MS Mon Timber and Furniture Shop Adimalong Aron Repen Thengpi ke plaka machine Bidam Kok joini Forest Department Tumpen MS Mon Timber and Furniture Shop ing hapon cheklo Bonta isi mathami alam ke bangso amil alongke arniwangta nampia thingpi thingprang road ing huponsi bangso MS Mon Timber and Furniture Shop alongsi abeng bui huphapsi thekpondo lopen langdam lo protang te West Karbinglong long Forest Department tum chirok tok ranger angbong pen pulote protection ranger sikaring hi hello bonta bangso amil aphan non puanta protection ranger thekdamlong lepen chini dundesi chekrongdat Anparta ingchap pami pulotangte bangso aronri pen thengpi amil komatlo ahok pet ahempu kachiniji kangtung pulotangte West Karbinglong District Congress Amepu Agostining hima mate barim Kopili Youth Congress Amepu Bholarong hanglo bangso puthak ahok peralam thiamen ingkung hinialong si klardak pen paklangpon Kironi pen mohanteron Karbinglong lai